Salam Ongbi Sofia Laimana Hakjang Ngapigani Salam Ongbi Sofia Laimagi Hakjang Ngasim Athong Mangam Pangthokre Haukiba November gi tang mapandau Wathalambi gi lokol da law suringaida kuki militant singna manak nakpa chingthaktagi kablakpa nongmaina panbedagi laikhidrabi chahi kunthra surabi Salam Ongbi Sofia Mapuraiba Salam Dayananda amasung mahaki nauriba macha ahum thamlami hairi mahaki hakjang postmortem loiraba matung imung manunggi miyoi singna moktagi lawduna miyamda ikai khumnaba ullaba matung aroiba mathong mangam pangthokhibani pandayai kuki militant singna tamthiba attack kaya chatharaktuna ngasi thatara nipan hel Fauba asi miyamna khangduna lakli mathangdasu asigumlaba thodok sing thorakpa ngaiduna adumak leiradra haibagi wahang miyamna lengakta hanglakli Mata au kaya daga hawai na pon hawai siba Sofia si malal sarino ngai hori masa sing na mamahalapa Ima iduna ngai hori masa sing na imahalapa Sa pamong di Sofia si malal sarino la Salam Ongbi Sofia Laimana Hakjang Ngapigani Salam Ongbi Sofia Laimagi Hakjang Ngasim Athong Mangam Pangthokre Haukiba November gi tang mapandau Wathalambi gi lokol da law suringaida kuki militant singna manak nakpa chingthaktagi kablakpa nongmaina panbedagi laikhidrabi chahi kunthra surabi Salam Ongbi Sofia Mapuraiba Salam Dayananda amasung mahaki nauriba macha ahum thamlami hairi mahaki hakjang postmortem loiraba matung imung manunggi miyoi singna moktagi lawduna miyamda ikai khumnaba ullaba matung aroiba mathong mangam pangthokhibani pandayai kuki militant singna tamthiba attack kaya chatharaktuna ngasi thatara nipan hel Fauba asi miyamna khangduna lakli mathangdasu asigumlaba thodok sing thorakpa ngaiduna adumak leiradra haibagi wahang miyamna lengakta hanglakli Mata au kaya daga hawai na pon hawai siba Sofia si malal sarino ngai hori masa sing na mamahalapa Ima iduna ngai hori masa sing na imahalapa Sa pamong di Sofia si malal sarino la